Aṭas n yal i yellan. Amek i nezmer ad nefrez anwa deg-sen ara ɣ-isawḍen ɣer Ṛebbi? Deg ddunit, ilaq ad yili leɛqed i aɣ-isfehmen lɣerḍ d leqsed i ihegga Ṛebbi i wat ddunit. Kul ddin yeḥseb yesɛa leɛqed-agi, ama d inselmen s Lquran-nsen, ama d imasiḥiyen s la Bible, ama d ddyan nniḍen. Ma d nekkini, ma yessefk-iyi ad xtireɣ gar ddyan merra n ddunit, ad xtireɣ abrid imasiḥiyen d leslak n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ad tǧawbem, ih, meɛlum, ad tiniḍ akkagini. Acu ɣef i tettuqameḍ nnuba-agi deg ṛṛadyu mkul ssebt, ma ur tumineḍ ara abrid i tetbeɛeḍ d ddin ara kem-isawḍen ɣer Ṛebbi? Mačči d yiwet ssebba i sɛiɣ mi ara ken-iniɣ d abrid n Sidna Ɛisa ay axir wiyeḍ. Ḥaca d abrid-is ara ɣ-isawḍen ɣer Ṛebbi. Mačči d netta i d-yennan nekkini d abrid, d tidet, d tudert, ula yiwen ur d-ittas ɣer Baba ala yis-i. Lameɛna tella yiwet ddeɛwa yifen tiyeḍ, d ddeɛwa-agi ɣef i ttekleɣ i laman-iw. Ddeɛwa-agi d ḥeggu n Sidna Ɛisa seg lmegtin. Imasiḥiyen sɛan amsellek iddren. Sin imusnawen ur numin ara s Ṛebbi bɣan ad ketben tiktabin ara iseknen acḥal d imehbal wid yumnen Sidna Ɛisa yeḥya-d seg lmegtin. Yiwen deg-sen d agrigi, wayeḍ d anglizi. Ḥedd ur d-yeḥyu deg lmegtin, i d-nnan. Lameɛna, akken i qqaren, ketben, uɣalen i sin d imasiḥiyen, yeɛni umnen immut Sidna Ɛisa yeḥya-d. Laman-nsen ikka-d s leqraya deg waṭas n tektabin i ketben wid ijerrben s tazmert n Sidna Ɛisa deg tikli-nsen deg ddunit. Lameɛna, akter n cchada-agi, tella cchada n wid iẓran Sidna Ɛisa, ayen iẓran yettwaketben deg wawal n Ṛebbi, yeɛni deg la Bible. Jerrbeɣ tazmert n Sidna Ɛisa nekk s iman-iw, deg lweqt ujerreb, deg lweqt lxuf, yella, yedder. Daymi yezmer ad isellek wid yettɛeggiḍen ɣur-s, wid yeṭṭalben leslak-is. Lameɛna, iyyaw ad nebdu di lebda. Waqila medden akk umnen illa zik yiwen bunadem ittusemman Sidna Ɛisa, ixedmen leɛjubat, lxaṭer illa Ṛebbi yid-s. Llan wid inekren immut Sidna Ɛisa, lameɛna qqaren immut yiwen nniḍen deg umkan-is. Wid iqqaren awal Ṛebbi sɛan cchada n wid iẓran Sidna Ɛisa mi yemmut, lameɛna ẓran-t diɣen mi d-yeḥya deg lmegtin. Ẓran imiren anida fetken ifassen-is d iḍarren-is mi t-semmren ɣer ṣṣalib. Ihedder-asen, yečča yid-sen, cchada-nsen tdum alamma d tura. Wid inekren lmut d ḥeggu n Sidna Ɛisa ur llin ara lweqt-nni, ur t-ẓrin ara. Lameɛna llan akter n 500 inigan iẓran Sidna Ɛisa iheddren yid-s gar lweqt mi d-yeḥya seg lmegtin d lweqt mi yerfeɛ ɣer igenni. Ittwakteb s uqemmuc n sin neɣ tlata inigan, kul awal ad itbet. Ala. Ayen ittwaketben deg Inǧil ɣef Sidna Ɛisa mačči d lekdeb. Ssneɣ wid iqqaren, ih, lameɛna, winna iḍra zik, ulac nnfeɛ fell-aɣ yellan deg ddunit tura. Ma d nekkini, zemreɣ ad iniɣ s wid n zik, ur setḥiɣ ara deg Inǧil, d tazmert n Ṛebbi i yellan ɣef leslak mkul win yumnen. Tazmert-agi tettili ass-agi fell-aɣ, alaxaṭer Sidna Ɛisa yedder. Cchada-w tettili am tin n yiwen iketben deg wawal n Ṛebbi, ttuṣellbeɣ nekkini d Lmasiḥ, yeɛni amzun mmuteɣ deg lǧiha n ddnub yid-s. Tura mačči d nekk i yeddren, lameɛna d Lmasiḥ i yeddren deg-i. Tudert i ddreɣ tura deg lǧetta-w, ddreɣ-tt di laman s Mmi-s n Ṛebbi i yi-iḥemmlen, iseblen iman-is fell-i. Ssneɣ ameslak-iw idder, alaxaṭer jerrbeɣ tazmert-is deg-i. D tazmert n Ṛebbi izemren ad iɣleb mkul ccɣel n cciṭan ara yifen aɣlab nekkini ɣef ddnub. Laman i sɛiɣ deg Sidna Ɛisa ameslak-iw ur yettili wara mebla nnfeɛ s lḥisab, alaxaṭer Sidna Ɛisa ila ɣef uyeffus n Ṛebbi ad icafeɛ fell-i, idder i dayem.